Mana ya dumugi apa ingat? Para yang sok kongak, kongak ya bere ya kok. Kalau kau kasih tahu enggak bisa bilang udah pulang aja aja aku. Bilang gitu, aku masih lagi banyak ngomong. Itu aja. Bilang aku malas banyak ngomong. Jadi, ayahmu bilang apa? Hah? Ayahmu bilang apa? Nggak ada. Cuma bilang gitu aja lah. Yang Vira ini pukul pakai sapu bilang apa dia? Nah, jangan nak. Dosa tahu, tahu nak masuk api neraka, dipotong mau dia. Jadi Vira. Tahu aja masuk api neraka, tapi judi, tapi judinya kuat kali otak ayah tu. Bilang apa? Pasang aja raya, aku tokop sapu tu semua. Raya gitu. Nggak boleh nak kayak gitu, nah. Namanya bertenaga kelas dua, nah. Kan udah penting laba semalam. 100 ya. Makanya apa yang kayak gitu mulut sama ayah kayak gitu? Makanya sama ayah kan, ayah salah apa kakak? Hah? Banyak dulu. Ayah salah nak. Jadi kok kakak salah ini semalam? Kan ayah salah, bukan kakak kan? Ayah bilang mati bukan kakak. Ayah berdosa. Kakak sayang mama. Ayah tahu nggak tuh? Ayah mau apa nggak mama? Mau apa nggak mama ini apa bilang? Makanya ayah jangan sampai nggak pulang lah. Kok kalau pulang cepet aja lah ya. Kok banyak aja uang ayah, sereteng. Mama pun sayang sama ayah. Tahu, tengok mama pun ada duit, kasihan kali. Tengok kakak di sana sakit kali tu. Pasal ayah nggak sayang kakak? Hah? Pakai air jacet. Tengok anak sakit. Sembuhi kakak. Jangan judi ya kuat ayah otaknya. Bilang kayak gitu. Bilang apa? Bilang apa yang kata ya? Kata gini, udah nggak boleh nak. Nanti kau masuk api neraka. Ayah masuk api neraka. Kakak salah apa ya? Udah, udah lah, udah lah, kata ya. Yang udah, udah, udah. Tepok aja dorang kau. Bilang kayak gitu. Garang, ya? Wah, kalau anakku udah besar aja ya, aku pukul ya. Jangan pada kayak ayah gini, bandal, sifat gila. Kayak mana mau dibilang lagi payah? Aku itu aja, males banyak ngomong. Bilang gitu aja, Om. Iya, betul, Om. Aku masih banyak ngomong, Om. Awak mati aku rabak. Iya, betul, Om. Sama aku, Om. Panggil nama aku, kok nggak ada, nggak ada. Tahu, Om. Iya, nggak selamat aku. Panggil nama aku, kok nggak ada. Oh, panggil nama aku kalau ada. Aku bilang sama ayahku. Nah, ya, kau jangan judi kuat ya. Nah, sayang anak mama itu sayang. Nah, jaga sama anak, sama mama. Ini mau kayak mana yang mau saya ini ya? Nah, tanya dulu. Kayak mana ya? Nah, ya, ayah jangan cewek baru aja tahu ya. Sayang mana? Nah, ayah jak cewek aja. Mamaku ya cowok. Mamaku cowok. Ada ayah baru. Ayah, coba cari cewek kan. Mamaku cari cowok biar aja. Tapi ayah nggak boleh kau kasih. Mamaku boleh lah. Mamaku boleh, ayahku nggak. Ayah nggak kau kasih. Mantap kali kalau lah viral dah ya. Oh, dibilang lagi tu. Bukan mantap. Makanya kau jangan cari cewek yang baru kau cari. Ya. Aku ngomong gitu. Kau jangan judi kuat ya. Tok anak itu mana banyak tu? Tangan ni, aku dah beli baju pramuka. Terus baju itu apa lagi tu? Hah? Baju putih. Banyak tu. Baju orang lagak. Coba, apa lagi mau dibeli? Nenek nggak ada uang, sakit. Siapa yang kakak jaga? Nenek mau pergi di Medan sana jualan. Ya, bentar. Jadi kakak sendiri sama siapa? Aku aja sekolah, Bu Wi kerja. Bu Ani pergi pulang di sana. Jadi mamaku pergi di sana. Jadi mau siapa-siapa aku. Banyak dulu. Kan sama siapa aku? Sama itu. Aku malas aku nak, betul, Om. Aku malas sekali banyak cerita, Om. Aku gitu-gitu aja ngomong. Malas lagi banyak cerita. Ya. Kalau anak udah besar aja, Om, kayak gini aja, udah kelas satu aja, aku pukul, Om. Om. Aku pukul ambek terpinggangku, ku ajar. Tahu nggak? Tahu, Om. Adikku, adik bayi tu udah besar. Tahu, Om. Udah kelas satu kayak gini, ya kan? Udah kelas satu perempuan, tahu, tahu, Om, udah kupukul pakai terbingkang kok cecak. Iyalah, betul tu. Tahu, Om. Dia kan masih kecil. Iya. Nah, pukul-pukul gini, ku ayun-ayun, tidur dia. Apa lagi mau diapain? Aku baik sama makku, tapi marah itu nggak suka. Aku beli Ayun adak bisa. Diberi sekenyat dikasih. Mau apa lagi mau dibilang coba? Aku malas lagi banyak ngomong. Ya. Wajar. Ya. Ka teudah nyan dua deh. Tekong. Ha. Bèk na sayang peucaya bai nyan lé. Tekong nyan gohlom lahé wak ka kana gohlom na masjid, tanyong bak awak nyan. Wak. Wak. Tekong nyan sigohlom na tanyoe, gohlom na masjid, kana tekong awak, ha? Jangan ganggu tekong nyan, nyan iblis setan inan. Naga-naga. Eo, eo. Watèe malam raya bakon ka seurang. Jih. Dijé kèe, dah san-san kèe nasu iblis bak kèe. Ni na aku peuduek pulang ngajar. Kiban tu ji. Meulungkée ya. Ha. Ungkotan kiban mutu. Oh, cepat geupuk dekat kèe ala kamu dia kamu dia. Ya, beri dia ngajak baju. Dia kamu dia lu, punya nama lu. Ma macun nyang tacok lam tabloe beungoh jih, soe macun dia. Tak cucu na, bai na. Di dosa hari, ha, kiamat keurap ko. Eh, kèe na péng kiban jera lé. Beutôi. Nyoe ka péng na péng payah kacok cit malam-malam. Dah na ureueng. Ya. Ya, dah Cina kan? Ya, dah kèe. Cina. Cok kèe, yuk. Bèk, kau yuk péng dong kèe umur bèk. Oke. Na péng kèe. Nyoe bahasa Inggris lé. Ah, bahasa Inggris. USSR. Kan you. Assalamualaikum. Lalu. Wah. Assalamualaikum. Malam. Lé, lé, sama tu, sama tu, sama tu. Sama tu, bang. Ah. Mana, mana, mana? Oi, buat dia ka. Nyoe rukok ka, ka trin-trin droe. Alah, lagi. Assalamualaikum. Aceh Merdeka. Welcome to Aceh Merdeka. Na ureueng-ureueng Israel, na ureueng-ureueng kafé Yahudi Nasrani ka jeuet tapeumaté. Ya. Ya, empat. Ya, betul. Tanyoe ureueng Islam, beuna agama Allah, beuna agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, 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 betul. Soe-soe nyang tulông ajaran Allah, soe-soe nyang tulông ajaran Muhammad, ureueng nyan asoe syeuruga. Betul, betul, betul. Syeuruga, kon syeuruga lapan, syeuruga tinggi. Allahu Rabbi, Allahu Samad, Allahu Akbar. Yang bahasa Inggris. Andreas, ilmu kameng, ureueng Amerika dengan Belanda. Ana awak pépé dada nyoe. Kena tak pépé dada lé. Kon kena lagu saboh jeuet. Jeuet. Ka, yo ka habéh keubang. Lagu galak geuleuh saboh. Galak kejai. Galak kejai. Jok, jok mi, jok mi, kabeh, kabeh ada. Oh, nyan lagi nyang mantong. Ah, ya. Beuna neuingat keu jasa lôn, gata neujak meusandeng ngon gob laén. Até sakét that até lôn, masih tabocor. Galak-galak keu ureueng kaya, hana teupeu ulôn leubeh kaya. Ilée Allahu Akbar. Seulamat aneuk ulôn beuna. Teukeudi maté beusaré watée ulôn jak muprang jih deungon ureueng kafé Yahudi, beutamong syeuruga Allah. Amin. Amin. Udeb-udeb beusaré, maté-maté kutem beusaban lam sikrek Al-Qur'an. Lôn seumbah Allahu Ka'bah. Ya. Ka'bah Baitullah rumoh lôn, rumoh bak rumoh Allah. Ingat udeb ngon maté sajan ureueng Islam. Kadang na umu lôn panyang, singoh ulôn woe bak Allah. Ingat ulôn keu aulia deungon ulama akhirat. Udeb-udeb beusaré maté, teukeudi lôn jak prang sabilillah, teukeudi uroe kiamat ka deuh bak mata manusia. Assalamualaikum, Aceh Merdeka. Wah, lagu nyoe. Ya, ya, lagu lelo. Ana mesta beutôi. Ah, lagu lom no. Pelé, pelé. No, dah baju bu no. Baju bu no. Ini muka tadi. Oke, oke, untuk ke baju bu tu. Lagi baju kemeng rot. Eh, tinggai ke Abu Cu. Naga, naga, Abu kok. Ai kan lu Abu, oi. Wakah kan aneuk miet lôn, umpama ai kan aneuk miet lôn, aneuk murid lôn. Lagi ni kakak di letting lôn, ha. Lagi lôn gurèe meulere. Ka tiga. Pekong nah, lagu, lagu, pekong bah na ganggu-ganggu. Nyang pekong, nyang menjadi di bungkal pekong nyan mandum iblih. Ho, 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 jak iblih sambung lam badan droe ni kan. Biasa lam badan, badan bos lah. Lam badan nyoe kon iblih setan nyoe. Nyoe ureueng manusia. Iya. Kan ureueng manusia, manok siam. Dakwah lagi, dakwah, dakwah lagi. Keu lé. A, Aceh. C, Cina. E, Eropa. Hin, India. Dan turunan Aceh mandum. A, ayam. C, cicak. E, elang. Hi, hilang. Kan beutôi. Betul. Hilang. Ayam dengan cicak dengan elang hilang. Tiga kali lagu lôn lé. Aduh, betul lé. Betul lah, tu dah kali tiga. Okey, dah. Kita, kita pocong. Kada bukan ureueng kaya, aneuk Sigli, dia nyang nyoe, dia nyang jih. Kan Sigli ya? Sigli. Daerah dah. Lahé di Blang Baseh. Ya. Rumah daerah kampung lôn ah. Ban Tanjung, Garut. Oh, Garut. Garut. Garuda panca pukau. Ayo kan dah di kol dah tuan. Aneuk yo lé kol dah lé neutral, neutral. Lé Tuhan, lé Tuhan. Oh, lé Tuhan, yo. Ya. Lé Tuhan. Lagèe Yesus Kristus. Ya. Allah. Allah. Lé Tuhan, Tuhan lé ureueng Kristen. Ya, ya. Lagèe kheun Nabi Isa, nyan Nabi kon Tuhan. Nabi Muhammad, nyan Nabi kon Tuhan. Dan Tuhan nyoe, Allahu Akbar, Allahu Rabbi, Allahu Samad. Lagèe kheun Subhanallah, Walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Amin. Wa ala ali Muhammad. Ai, tak tahu, jujur. Ya. Ya, okey, kau boleh. Tahu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kau lagak. Kali, kali. Kasidah apa? Kasidah, kasidah, laut lah. Ha, oh, kasidah linto baru nyoe bak rumoh kawin. Oh, ijok péng, ijok péng mangai. Kau nak ijok. Ijok nyoe lagak tu. Bupati jadi muatai mereka. Ha. Ha. Aceh. Nah, kan? Ha, hana, hana meurusan ngon kah. Kau nyang peureulèe peuteugaih na aneuk saba. Na meunan. Neuingat ilèe. Hana lom. Ka, hai, cak ibu. Hana. Kan, ilong ada lagi kira-kira. Apa leh? Apa leh? Ilong dia kata pun ni, ilong dong menentang you. Ya. Ilong kau kupeugah you secara terus terang. Meunyoe DPRA kana urusan nikah, nyan hana kaya blah utong syekh you deh. Cuma mai DPRK punya nak tak belum tu, kan? Ya. Ha, kena DPRK tau inoe. Meunyoe keudeh, meunyoe meusti DPRA, ada hana ka ikah keudeh na singon kilong. Keungkah mata nyang na. Keungkah mata nyang na ureueng tu. Nyoe. Nyoe bèk DPR RI, DPR RI, DPR RI na tau. Kali nyan pih hana meurusan nikah. Hana meurusan nikah. Ikah. Saya dah kami lagi, ada bantak bro, bari bro, aku lagi. Ikah ka kupeugah ada hana keubiet tau, kah lillah ta'ala kutôp kah. Lillah ta'ala kusumpah demi Allah kah tetap kutôp. Sama aku lagi kira-kira tepu lagi kan. Kan. Kena muphom ilèe? Mana? Kena muphom. Ilong meunyoe DPRK, aneuk kumon kue Pak Tony han kutôp, kutôp kah lillah ta'ala, meunyoe han kutôp kah, han kumeunabi ngon Nabi Muhammad. Nan muphom. Nyan dapat kali ni JPI ya tanya. Kan masalah ya ada anak kami punya kerok. Nyo. Sabab ilong kan, ilong kupeugah ayu, ilong meunyoe ka kukheun bak uang, kukheun bak pineung. Cuma keu partai Aceh beungèh neupeugah. Beungèh ku, kon keu partai, beungèh ku ureueng. Cuma karena kah pih ka rhak keunan rot. Nyoe kon kupike keu partai, kupike keu kah. Ulôn nyang keuneuk meudawa ngon lôn uroe-uroe seupôt. Tamak, hai, apa leh? Lam leh DPRA kan gok tu lah, partai Aceh keuneuk piléh cit. Hana cara ma pike nan. Hai, lang lôn yue keuneuk piléh. Hana. Meunyoe kayue ka top keurau aku. Meunyoe lôn bèk ka boh toh. Lôn yue top arong tu nyoe. Bèk ka boh toh. Meuma pi rumoh aku bitok lôn meunyoe tu DPRA. Apalagi yue kayue. Dah mana top? Dah mana? Aku nak top dah nyang galak aku. Ilong keuchik hana awak PA haram jadah nyan nyang bantu lôn watèe Banda Aceh. Dah bantu? Sibal Jeunieb. Meureumpok Medan ijok péng, meureumpok Banda ijok péng, meureumpok gampông ijok péng, Bireuen ijok péng, pat meureumpok ijok péng, pungo ku ka dukong gob laén. Jih leubeh meujasa. Mana peugah droeneuh neugara yu, parlok. Cuma jih. Pana? Hai, kon, kupeue parlok mah. Yang penting ureueng bantu ilong hana parlok ada meuparabui jeuet. Cuma meutrok Megawati. Kan? Ada meunyoe trok Megawati bantu droeneuh, trok PDI droeneuh. Beulilah taala aku ikah hana galak aku keu jintang singoh. Ka mé bantu? Ada mengui bantu pih hana. Teuma meunyoe keu nyan bukan galak ni? Dah. Karena na bantu lôn hai keuchik bangai. Kan Barna. Barna tu memang ada nama nak sabab ini ka ke ulôn nyang patai god nyan walaupun Barna. Kan PDI, meunyoe PDI tu dah bantu sih. Kiban gèt neugra meunyoe Barna neupeugah ni parlok, betul. Bagi pribadi lôn gèt nyan karena meunoe. Na bantu droen. Na bantu lôn. Ma meunyoe PDI bantu droen tu kiban? Hana, memang hana galak aku. Nyoe PDI? Asyik memang hana kucok. Nyoe meunyoe kuliah PDI kan? Peue partai keu Bang Bala? Ya, Demokrat. Gèt, Demokrat. Gèt awak teken perdamaian tu dulu, jadi Amir Waludin orang na. Tu dah partai PA. Mama. Tapi tadi kalimah tau ku. Mama yang hendak ada partai PA, saya hendak ada PA ku. Ya. Bupak gede sigoe, meunyoe hana pat sigoe memang han gèt. Hana pat lajok lé meunyoe gadoh kali nyoe. Soe peugah gadoh partai? Kiban. Soe peugah? Meunyoe ni hana deuh negara ni, ni mu politik Pradin. Ha, ni Pradin. Kiban kon. Soe peugah gadoh partai? Partai han gadoh. Kiban han gadoh. Man PNA partai han gadoh putit. Dah. Pane kena gadoh PNA. Kiban hana ka balek judul-judul lé nyan. Soe balek judul? Ha, PNA. Hai balek arti han jeuet. Ka maté. Kau nyang karena hana ureueng. Hai nyang ku nyang keu PA meuhana ureueng. Awak lé beuh. Oh, ni ya. Nyang kartu nyang pada nama, oh, pada nama berdua. Ya. Kartu? Kartu apa? Kartu caleg DPRK lain. Bèk ka urusan mak. Ada DPRK? Hana. Aci kajak ka tanyong inoe supo caleg na kujak DPRK. Aci kajak ka tanyong. Nah. Supo. Ureueng nyang peugah. Supo. Golkar inan, nah. Supo. Golkar. Supo. Golkar. Supo. Golkar. Kau ureueng jih kau tanyong. Kau dawa ke. Kau peugah je uki dah betul. Ayo. Inoe betul lagi. Kartu nama kecil kalau cok. Ha? Kartu nama ada. Rumah ada preh lezat. Pakon cok tadi. Hai, kayak cok lezat mana?